Тиряка варазале горомна көбөрдәк леппәскетин рыссыба. Бейхан анда болар 1 стакан сорат, 1 стакан сахар, 1 чайная нёска сода, туз, бурдук. Состапытын бардын колбуту табыт, онна мэхейебит. Нехейебит. Үчүгейдик мэхейен барамыт бурдук туубут. Койдор дейри буккуябыт. Тестебик койдубутун кенне сыннята урабыт, 10 минуте сынняммытын кенне лиске телкейбит, үйтүнен үрдүн сотобут, онна нёсканын жөлүтө аннябыт биккенен. 200 градустагы духовкага бухара урабыт, буспутун кенне тахаран сылтабыт, сойтабыт. Сойбут леппескебитин ылан бытарытабыт. Аякка батарын курдук гына, бытахай гына кырбыыбыт. Кырбаабыт леппескебит кетехер кемигер үйппүтүн салытабыт, 100 мл, 205 грамм ирбит арыыны кытта холбу тутабыт, сыла сүйтү кыра-кыралаан кута-кутабыт нехейебит. Манна биһиги сахар, сгущенка, барыня, эби кутуохпутун эмиэ сөп. Бу состаппыт крем болор диэри олох учугайдык нехейебит, онна леппәскебитин кытта холбу тутабыт. Бу холбуурбутугар кремин оборорун көрөбүт, кремин олборбутун